banua. Aleluya. Kasalpantayanan da kayang pepasiknangan at pepaitas ya banua. Aleluya. Pepaitas ya banua. Aleluya. Pepaitas ya banua. Aleluya. Pepaitas ya banua. Aleluya. Aleluya. Tamu Galilea, patla na we ko banua. Jesus pepaitas banua, bat banua magbalik ya. Tamu Galilea, patla na we ko banua. Jesus pepaitas banua, bat banua magbalik ya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Aleluya. Tanggap kong upaya king Espiritung datang, kaku patutu kayu keti Jerusalem, mabilug a Juda, mabilug a Samaria, angga sepu ning yatu. Aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Aleluya. Alagad nang pakamalan, aleluya. 40 aldo e na la agad likuan, alagad nang pakamalan, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. Pepaitas ya banua, aleluya. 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 King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Pagmasusyan taya pu ngeni ing pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo, at makanyan mu naman pupupusan taya ing kekatamung pamiparangal king Indung Birhen Maria kaniting bulan ning Mayo, ing Flores de Mayo, ne pu, pupupusan taya kaniting aldo, at mananu na sanang kapamilatan ning panalangin ning Indung Birhen Maria, mas apakiwangisan taya ing Anak na, ing Ginu tang Jesucristo. At ban tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, ganakan tamu ing palpikasala tamu, at kailangan tamu ing kapatawaran at pakalulu na ning Dios. Aminan ku king Dios a mapakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax hominibus. Et in terra pax, pax hominibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax hominibus. Et in terra pax, pax hominibus. Domine Filii Unigenite, Iesu Christe. Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, suscipe deprecationem nostram. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax hominibus. Et in terra pax, pax hominibus. Gloriam tu solus, sanctus solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax hominibus. Et in terra pax, pax hominibus. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, ing Anak mu pepaitas ya banua ngeni kabang ring apostol makatalanga la, pagkalam mu king agpang king pangaku na, ing maging karapat-dapat kami para kaya mibie-bie parati kambe mi keti king sulip, at ikami kambe na karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. King minunang librung sinulat ku, o Teofilo, selese ku ing sablang dapat na ampo ing tiru nang Jesus, kaybat king kamumulan angga king aldo a mitas ya banua. Bayu ya mitas banua, milakwan yang panabilin king kapamilatan na ning Banal a Espiritu karing taung pinili na bilang keyang apostol. Kilub da ring 40 aldo, kaybat ning kamatayan na, maralas yang pepakit karela king miyayaliwang paralan a e karaniwan antimong patutu king ya mabie ya. Ikit de at akasabi na la tungkul king kayarian na ning Dios. At inyang makatipun la, nganang minye panabilin karela, E kayu mamako Jerusalem, nune panayan ye karin ing kalam a pengaku na ning Ibpa a asabi ku na kekayu. Meminyag ya i Juan king kapamilatan na ning danum, dapot ikayu, e binang lambat, ibat king aldo iti, mangabinyag kayu king Banal a Espiritu. Kayabe re i Jesus kanitang mitipun la ring apostol at kitang da keya, Ginu, ibalik mu ne kanyan king Israel ing kayarian? Pekibat nang Jesus karela, Ing kayupayan ning Ibpa ku, ya ing mituldu karing panaun at karing aldo, at e mangaintulid kekayu ing pakibaluan pa nung kapilan la datang. Dapot mikatmuan kayung upaya, potang datang ne kekayu ing Banal a Espiritu. At ikayu ring maging saksi ku king Jerusalem, king kabilugan na Judea at Samaria, at karing anggang sikoti na ning yatu. Kaybat nang asabi iti, mitas ya banua kabang makalawe la keya, at ing biga pimpa ne king panimanman da. Makalawe la pa banua kabang paitas ya, inyang bigla lang linto king arapan da ring taung makaimalan a maputi. Lalaking tau Galilea, ngara karela, Bakit pakatalakad kayu keti at makatalanga banua? I Jesus a akit yung mikit banua king arapan yu, datang yang pasibayu nung makananu yeng akit mitas banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Busal ning masayang kulisik, Dios king trono na manikya. Para king Ginu, tiupan la ding trumpeta. Aleluya, aleluya, aleluya. Sasabe ta ngan pu king pamagkanta. Busal ning masayang kulisik, Dios ning trono na manikya. Para king Ginu, tiupan la ding trumpeta. Aleluya, aleluya, aleluya. Busal ning masayang kulisik, Dios king trono na manikya. Para king Ginu, tiupan la Ikong sablang tau makpakayu, king mipnung tula king Dios kulisak kayu. Uling ing Ginu kakatas-katasan, sukat yang pitakutan. Iya ing aring sabdal degulan, busal ding masayang kulisak, Dios king trono na manikya. Para king Ginu tiupan la ding trumpeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Papanikya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak, atiup ding trumpeta. Makanta kayung kapurian king Dios. Dalitan ning kapurian ing Ari, busal ning masayang kulisak, Dios king trono na manikya. Para king Ginu tiupan la ding trumpeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Uling ing Dios ya ing Ari ning mabilug a yatu. Keya dalit kayung kapurian. Magari ya ing Dios karing sablang bansa. Makalukluk ya king sagradung trono na, busal ning masayang kulisak, Dios king trono na manikya. Para king Ginu tiupan la ding trumpeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Busal ning masayang kulisak, Dios king trono na manikya. Para king Ginu tiupan la ding trumpeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing taung Efeso. Aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios ban lubas yeng abalu. Ipanalangin ku king aslagan na la ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus. Nung nu anti karakal at adegulan ing pengaku nang ibie karing banal. at ing alang anggang nang kayupayan kekatamung manalig keya. Ing kayupayan a iti, ya naman ing pepasubling mie kang Kristo at milukluk keya king banua. King daniwanan ning Dios, inya atyu lalam nang kayupayan Kristo ing sablang pamanyakup, kapanibalan, kayupayan, at pamantukan. Maikit ya upaya ing lagyu na karing sablang lagyu, e mu king panaun a iti, nune king itungul man. Papailalam na ning Dios king kekayung kayupayan nang Kristo ing sablang bage, at ya ing binili nang pekabuntuk ning kapulungan. At ing kapulungan ya ing katawan nang Kristo. Ya ing kasasakdalan na nitang misasakdal king sablang bage nukarin pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta kayu at ituru ye karing sablang tau ing kakung ebanghelyo. Kayabe yu ku kapilan man anggaman king kapupusan ning panaun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, Ngeni akakit yu na nung makananung makasulat king ing Kristo, sukat yang dumalan kasakitan, at king katlung aldo, subli yang mie. At king ing pamanisi da ring tau king kasalanan, ba nong patawaran ning Dios, sukat mipanaral king lagyu na karing sablang bansa, magmula keti Jerusalem. Ikayu ring maging pekasaksi tungkul kareting bage. Akit yu, itubud keng tipa kekayu itang pengaku nang Ibpa ku. Inya e kayu mamako keti king syudad, anggang e kayu misuluranan king upayang ibat babo. Kaybat, tiki nong linwal, angga king malapit na la mu Betania. Karin, tinas no ring gamat na at binendisyunan na la. Kabang bibendisyunan na la, dinayu ya karela at mitas ya banua. Kaybat deng simban, migbalik no Jerusalem, kitmuan lang tula, parati lang atsu kilub ning templo, pupuri king Dios. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun. Nukarin la pu reng magsagala tamu, tela ta sinimba. Ikayu pu reng magsagala, dening atsu keng arap. Aliwa naman pu siguru, ne? Wa, kayabe king kasalpantayanan ing pamanyimba. Ne pu? Bukud karening activities tamu keng pisamban, masanting mu naman ing makiramdam king amanu ning Ginu, makiabe king pamamirasung tinape at makiagum king komunyon. Ngeni pung Domingo ngeni, pagmasusyan taya ing pamaitas na banua ning Ginung Jesucristo. Mitas ya banua, ibat banua, binaba ya. At ngeni, pepaitas ya banua. Pauli ning lugud ning Ginu, migbaba ya. Makanyan pu ing agagawa ning lugud, bababa na katamu. Ing tune lugud, biasa yang maging mababa. Nya pin pu, maralas dang gagawan analogy, ing grasya ning Apung Ginu, pane yang mandatun, magdatun karetang mababa. Pane de pung gagawan analogy yan, ne? Nung matas ka, e me akwang atipun ing grasya ning Ginu. Pero nung mababa ka, sigurado, ayan, pane kang mididinan ketang grasya na ning Dios. Balamu pu kanu potang mumuran, ale, nukarin magpondu ing danum, ketang matas o keng mababa? Ketang mababa. Pane keng mababa. Makanyan ing lugud ning Apung Ginu, ibat king matas, migbaba ya. Bang kanita, pagkalub na ngan kekatamung mibababa karing sarili tamu, itang lugud nang magligtas, itang sala nang pakayap, ne? At ing pamanantabe nang mapagmalasakit. At ngeni, ume neng mitas banua. Minukyat yang pasibayu. At king pamanukyat nang pasibayu, e ne pu magdili-dili. Ulitan ke pu, king pamanukyat ning Apung Ginu king banua, pamaitas na banua, e ya pu magdili-dili. O bakit? Dimdam tamu, king mebasang ebanghelyu, ya mung diling mitas banua, pepaitas banua, ne? O bakit pu ngeni, asabi kung e ya magdili-dili? Bakit? Uling itamu man, pangaku na kekatamu ing mitas tamu banua. Tuki tamu pu kaya karin. Nya pin, e ya pu magdili-dili ing Apung Ginu king pamaitas na banua, tuki tamu kaya. At iti pepakit nang matibe ampong masala, king inyang ing ima na, dela ne banua, kaladua ampon katawan. I ima na a meging alimbawa tamu mu naman. Nya pin, nung ing lugud ning Ginu, miraras ya, o nung ing lugud ning Ginu, biasang mapakumbaba, ing lugud na naman ning Ginu, tatas na katamu. Nung tune tamu pung lulugud, e tamu magbaba. O, buri ku sabian, e tala bababa deng kapara tamung tau. Nune, tatas tala. E mu la paglibakan, e mu la sisiran, nune, gagawa kang paralan, bang kanita, ila mitas la naman. Ano pung karakal deng akakit yu king social media? Detang ababasa yung mipanyira, ne? Ay, kating ku pung abasa, miasawa la. Ining lalaki, membabai ya kanu. At nanung gewa na ning babai? O ita, penyira ne king social media. Makanta ba ing tune lugud? Potang menasakit ka, manasakit ka naman aliwang tau? Makanta ba ing lugud a pepakit nang Kristo, nyang menasakit ya, penasakitan na katamu? Ali, nune, mas liguran na katamu. Inyang menasakit ya, mete ya, belikan na katamu, belikan na la retang mekamate kaya, menasakit kaya? Ali pu, nune, liguran na la, at pengaku na mu naman karela ing mitas la banua. Anyawaran tamu pu, ngening Domingo ngeni, mananu na sanang ing lugud tamung mapakumbaba, agawa dang itas Lalu na retang pakakalulu, detang mitatauli, detang malakwan. Sana iting lugud tamu, itas da la deng aliwang tau. Kalupa ning lugud nang Kristo, aliwa mu ing sarili na ing tinas na banua, nune itamu, pengaku na, mituki tamu kaya. Nya pin pu abe-abe tamung pagnasan, ing itamu man, miras tamu at mitas tamu banua, kayabe ning Ginu, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ngeni abe-abe tamung ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan, maka-flash la pu keng screen tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, dinalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubliang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Busal ning tula ampong sayang pawaga ning Paskua, taimtim tang manalangin king Ginung Dios, ban nung makananu nang malugud pekiramdaman ing panalangin ampon panigapunan ning Anak na, makanyan na naman burian lingusan ing kekatamung kalukan ampon kapakumbaban. Kareng balang kayaduan na ning panalangin tamu, Ginu, saupan mu kaming mitas banua. Ginu, saupan mu kaming mitas banua. Ginu, kapamilatan ning kekang Espiritu ning tetagan, agyagan mi ing Papa at ding kekaming obispo, at ing kabilugan a balayan ning Dios ing umela king dalan ning pamagbayu alang takut manalig king paintungul. Inya manalangin kami. Ginu, saupan mu keng mitas banua. Ginu, patnubayan at palikusan mu kami, kapamilatan ning kekang Espiritu Santo, ban mibie-bie kaming agpang king kekang ebanghelyu, anting masayang balita ning lugud, katuliran, at kapayapan, inya ngaming manalangin. Ginu, saupan mu keng mitas banua. Ginu, ibuklat mu kami king kekang Espiritu. Gawan mu king metung a pusu at kaladua, ban miyabe-yabe italakad mi ya ing metung a komunidad at daptan para king metung at metung iting depatan mu para kekami. Inya ngaming manalangin. Ginu, saupan mu keng mitas banua. Ginu, itugtug me ing kekang Espiritu karing pamuntuk ding bansa. Gawan mung taung ating matampang pamanlawe. Ban ding tau ilang maging manimuna rang mabasal at makalalang lang kapaligaran. A mitmu king dangal at katimawan a nung nuring tau a pasulung da ing karelang kagawian. Inya ngaming manalangin. Ginu, saupan mu keng mitas banua. O Dios a Ibpa mi, balu mi king bie nang kasalukuyan ing tau pagarian ne ning mialiwang kalipitan ampon kasakitan. Tingiran mu sana ing kayaduanan da ring talasuyu mu, at tanggapan mu sana ing dalung ampon pengaku ra. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, ing kaluguran mung Anak, ing matas a pari, makalukluk yang alang anggang mabie king wanan mu, ban mamilatan para kekami, pagkalam mu, ing milapit kami, kambe ning kapanaligan king trono ning grasya, layun kamtan ing pakalulu mu. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, ampat ing Ginung Jesus, Aring maligaya, at migtagumpe laban king kasalanan ampon kamatayan, pepaitas ya banua, busal ning kapagmulalan ding anghel, at karin ya talapamilatan da ring tau arapan ning Dios, at ukum na ning yatu, at Ginu ra ding sablang ginu. E para dumayu ya king kekaming kalukan, nune ban atdanan na kaming kapanaligan, ikaming galamen na king misan a aldo, tuki kami kaya karin banua, a nukarin ne migpasiuna iyang buntuk ampon pigmulan mi. Inya sa't maglapo king dulang daralan na niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la, antimurin ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, panigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon ning alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Aleluya. Pepaitas ya banua. Aleluya. Pepaitas ya banua. Aleluya. Aleluya. Ibat banua datang ya pa, aleluya. Ibat banua datang ya pa, aleluya. Ibat banua datang ya pa, aleluya. Aleluya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, at keni inaus mung mitipun kaniting maligayang aldo ning pamaitas banua, kapilan i Kristo mipuk yang Ginu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, Pasiano, kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo at ding sablang pari, lalu na i Among Eloy, kekaming kura paroko, ampon ding diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung pepaitas banua, mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tamu pu ngeni king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas meng amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, ding kalam a tinggap mi ibat king altar mu, palablaban da sana karing pusu mi ing pamanenaya para king kakarinan banua, at itulak da kaming painturu kaniti, tuki karing bakas ning Talapangabus ketang lugal a sidya na para kekami, a minuna na nang liban bayu ikami, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Ngeni, mikanta ta pung metung a dalit parangal king Indung Birhen Maria. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu, manigapu king bendisyun ning Dios. Bendisyunan na kayu sana ning Dios a lubus mayupaya, ngeni king aldo iti ing bugtung nang Anak, pepaitas ya king banuang matas, layun biklat ne para kekatamu ing pasbul ning banuang kakarinan na, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Pagkalub na sana kekayu, king nung makananu yang pepakit i Kristo karing alagad na kaybat ning pangasubli nang mebie, makanyan ya naman sanang pakit kekayu king tulang alang angga, potang subli ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate, ngeni at king kapilan pa man. Amen. At i Jesus a sasalpantayanan yung makalukluk king wanan ning Ibpa king kaligayan na, akamtan ye sanang tangalan, agpang king pengaku nang mantabe, angga king kawakasan ning panaun, ngeni at gana king alang angga. Amen. At bendisyunan na kayung mayupayang Dios, kambe ring kekayung pamilya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.